Williams. George Hughes. Hughes ymlaen at Matthew Sargent. O, cyffyrddiad hyfryd gan Sargent. O, ac un arall. Sargent, mae'n o le gan Andy Owens. Owens! O'n glinigol. Andy Owens. 10 munud o'r gêm wedi chwarae Airbus ar y blaen. Gwaith gwych gan Matthew Sargent. Heibio i Ashton. Yna'n twyllo Arsan. Pas berffaith. Ac Andy Owens yn ei gorffen ni. Hart. Rediad penderfynol i lawr yr ochr bella. At George Peers. Peers heibio i Peers. Peers yn dal i fynd ar bediad campus gan Michael Jones. Peers yn agos. Hart. Andy Owens ar gyffyrddiad. Peers! O mi gymodd i gyffyrddiad. Oddi ar Michael Jones am Gay Gornel. George Peers. Bron. Ac ymestyn mantais Airbus. Mae'n Gay Gornel i'r ymwelwyr. Dyma Michael Pritchard. Simpson. Mae'n disgyn i Ashton. Dyna'r gosa. Mae'r derwyddon wedi dod. O mi gafodd Michael Pritchard afal ar y foli. Oedd hi'n mynd i fewn tybad. Cartwright, lle i fesur y bas i gyfeiriad Pete. Mae'n disgyn i Ramirez Haworth. Mor agos Ramirez Haworth. Arsan, Joe Fo sydd o'i flaen o. Derbyn y bas yn ôl dim trosedd ar ffôn o Mr Parry. Arsan yr hyder. O, mae gen fo hidlath o droed chwith na i Marsam. Agos o fanna'n doedd. Palmer, mae'n mynd â le ar yr ochr gosa yma gan Curtis Strong. Troed chwith gan Pisgyn y fynta. Owens! O, mae'n taro trawst! Arsan ar cliriad. Mae'n disgyn i Thomason. No! O, mi fydda honna yn agos at fod yn gôl y mis heb sôn am gôl y tymor. Y peniad y taro trawst i ddechrau cychwyn gan Andy Owens. Ac yna, mergyd i hon gan Steve Thomason. Cartwright. A'r geicrydd Pete. A'r peniad. Y derwyddon yn pwyso. Haworth yn ôl at Cartwright. I gyfeiriad Cody Roberto. Mae disgyn i James Davies. A mae'n rhaid deud fod y derwyddon wedi cael ei heiddiant. Chydig dros 10 munud o'r 90 yn weddill. Rheolaeth ragorol gan Cody Roberto. A James Davies yn union i'r sgôr. Mae'n ddim perfformio digon da hanner cynta. Rhaid ti cloi clod i e-bus, dwi'n meddwl nhw dechrau'n dda. Mae'n dod yn ôl i fewn i ddod rhyw 10 munud cyn ail hanner. Wedyn ail hanner, dim ond un tîm yn mynd i mynd ymlaen, ond nhw gael un o ddau chances yn hitio ni ar y break. Ond dwi'n hapus efo pwynt yn diwedd. Mae'n dangos dipyn bach o cymeriad yna. Yeah, I thought first half would be good. We passed it around well. Could have been 3 or 4 up first half. We had chances, didn't put them away. Second half, got a little bit nervy because we're winning and I'm not used to it. Hit the bar twice and then they go and get a free kick and score the other end. There's no 10 minutes to go. So overall, disappointing we didn't get 3 points, but on the plus side, we were a point and we moved up a position, so we'll take that. Yeah, mae'n pwynt dde, ond den ni dal yn siomedig, oedd ni eisiau 3 pwynt heddiw, ond fel chi wedi dweud, gol hwyr a pwynt arall ar y bwrdd. So.